qaib no los na. Es ua cas koj ho mus xaiv, koj ho mus yuav tus qaib los? Yuav tus qaib no los ua noj, mob mob nyuam qhuav zoo na. Wb nyuam qhuav zoo wb mus yuav los ua noj. Es wb mob dab tsi? Hais kom tag ntawm nej lawv tias wb mob dab tsi no. Wb mob covid. Wb mob covid no na, ces nws kuj, kuv tsis paub dab tsi li thiab na. Ces nws kuj mus ua ua peb tej me kev cai Hmoob thiab na. Wb ua kev cai Hmoob na. Kuj tsis muaj dab tsi, me me xwb tab sis nej txhob xav li cas na. Ho thiaj nyiam no los pab kuv like rau nws kom nws ib nyuag zoo zog. No tsis txhob muab txhoov tag. Hais tias sab no ces tias wb yuav muab hau kheej no na. Tag nrho. Ib phiab nkaus na, ib phiab nkaus li no na. Ces wb yuav coj los mus hau. Coj mus hau na. Wb ob leeg tab sis wb noj loj mus no. Ub, kuv tsis tau rau dej os. Wb hau hauv no na. Wb lub neej tseem txom txom nyem xwb os, wb nyuam qhuav los chiv neej tshiab xwb ces pho di wb cia li mob covid thiab na. Ces wb tseem noj mov hauv av xwb os lawv. Tseem noj mov hauv av, tseem wb tej lauj kaub tais diav tseem pug lug nyob rau hauv av xwb na. Nej thiaj pom los pab txhawb txhawb siab rau wb thiab na. Vim tias lub xyoo no ces wb thiaj txawj tias mob hnyav tshaj plaws na. Tau li koj xwb los? Li no na, ib pliag siav kuv mam li rov qab tso nej saib dua na. Tu siab tshaj plaws na. Ces hnub no yog zoo, xyov tus phooj ywg puas tu siab tab sis mas kuv ces yeej tu siab kawg, yus yeej tu tu siab thiab, yeej quaj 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 txaus nkaus thiab na. Koj hais cas no hais? Tias nws tsis kam hais, tsam hais ces nws tu siab dhau ces nws ho quaj heev na. Tab sis mas txawm li cas los thov nej zam txim ntau ntau pub rau wb thiab yom. Hnub no wb yuav yuav ib tug qaib loj loj los, wb kuj xav tias wb zoo lawm ces wb yuav ua ib pluag noj yom. Tab sis mas wb txom nyem thiab ces wb los nyuam qhuav los nyob hoob, wb neeg ua dag ua zog, nyob hoob los nyob hoob tshiab ces txom nyem kawg na, tsis muaj yam dab tsi. Ces wb thiaj ua tsis tau, ces hmo no wb thiaj yuav ib tug qaib me me los ua wb noj ib pluag na. Tau, tus khoom noj ntau. No li no. Ntau heev na. Noj mov na. Rau kuv ib teg seb. Noj mov na. Nyob zoo na, hnub no zoo covid thiab. Foom sab ceg dav dhau. Tsis tau zoo covid thiab tab sis mas zoo me ntsis na, ces hmo no wb ua lawm cov zaub cov mov no ces mej dab noj mov thiab, es pab tsa tes ib nyuag tsa tes no rau wb na, vim rau qhov tias ob hnub ntawd na, wb mob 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 ces tias xyov puas ok lawm no tab sis ob hnub no ib nyuag ok zog lawm. Noj mov ua ke na. Tau ne. Muaj ib tug li no, muaj ib tug li no rau tus tim no na. Muab los seb. Muab rau nws na. Ces kuv muab ib tug rau nws thiab. Nws xav quaj quaj, txhob tu tu siab os. Ob tug na ces muab ib tug rau nws. Muab ib tug rau nws ib tug rau kuv na. Tau. Noj nqaij os, noj nqaij na. Los noj nqaij na. Sib dua, twb yog wb ob leeg ces wb leej tug na.